Mejuah-juah ras syalom man banta kerina perpulungen kekelengen kami i japa pe kam ringan. I bas minggu enda bengket kita ngelakuken perenungen, emkapen erpalasken Kata Dibata si meritaken kerna berita kerna kekeken Yesus Kristus, berita Paskah si maba kemalemen ate ras keriahen ukur man banta kerina. Sope denga ipeseh kami sebagai renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan. I bas kinirsadan perukurenta, sidahi Tuhan i bas pertotonta, ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas paksa enda banci denga kami merenungken Kata Dibata si mbereken kebenaren pemahamen si payo man kami, lako banci kami merenungken tole uga sada kemalemen ate ras keriahen ukur man kami i bas berita kerna kekekenndu. Ajari kami erbelas ras ngasup kami merenungkenca i bas kegeluhen kami. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Senina ras turang si kelengi kami bas Tuhan, Kata Dibata sebagai renungen i bas wari enda, mari sibuka erpalasken Markus pasal 16 ayat 9 seh ku bas ayat 18, iogeken kami kata enda man banta kerina, bagenda katana. Yesus ncidahken baNa man Maria Magdalena. Asum wari Minggu erpagi-pagi, kenca Yesus keke i bas si mate nari, man Maria Magdalena lebe icidahkenNa baNa. Maria Magdalena enda me si pernah ipelawes Yesus pitu setan i bas ia. E maka lawes Maria Magdalena nurikenca man teman-teman Yesus. Kalak enda ndai kerina sangana erceda ate dingen tangis. E maka la ia tek sanga iberitaken Maria Magdalena maka Yesus e enggo nggeluh mulihi dingen enggo pe iidahna. Jenari Yesus ncidahken diriNa i bas rupa si la bagi biasa man dua kalak ajar-ajarNa. Ajar-ajar e sangana i bas perdalinen ku bas sada kuta. E maka mulihken ajar-ajar si dua e, iberitakenna man teman-temanna si deban, tapi teman-temanna e la tek. Dungna Yesus ncidahken baNa man ajar-ajar si 11 kalak, asum i bas paksa man kerina. Ipandang Yesus ia kerina sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Yesus nggeluh mulihi. Jenari nina Yesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana, e me, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru, adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kena kai pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem me pinakit e." Endam Kata Dibata sebagai renungenta i bas wari Minggu Paskah enda. Selamat wari Minggu, selamat Paskah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, tentuna sada berita si maba keriahen ukur man banta ketika Yesus sudah bangkit. Kebangkitan Kristus enda sada hal berita si maba kemalemen ate ras sukacita man doni enda, bage pe man banta kerina. Sebab proses panjang yang sudah Yesus jalani, bagaimana Dia mampu menaklukkan segala kekhawatiran dan ketakutan dunia. Dia memberikan kemenangan atas kebangkitan dari kehidupan kematian. Jadi arah kata enda tentuna berita kerna kebangkitan Kristus. La hanya kita mengerti dan memahami, tapi harus kita mengimani dan percaya akan kuasa kebangkitan Kristus. Jadi, kerna berita kebangkitan Kristus, si pertama lebe Yesus ncidahken diriNa man kalak si enggo pernah ibebaskenNa i bas kuasa-kuasa setan si mengikat kegeluhenna, Maria Magdalena. Sekalak diberu si ipakeken Yesus lako banci erberita kerna kebangkitan Kristus. I ja diberu enda tentuna nginget uga Yesus jadi pembebas penolong i bas dirina. Enda tuhu-tuhu igejapkenna, ia kehilangan, tentuna i bas kehilangan enda lawes ia ku kuburen Yesus, tapi diberu enda la njumpai Yesus si enggo mate, tapi diberu enda, tapi Maria Magdalena bertemu dengan Yesus yang sudah bangkit dari kematiannya. E maka sada hal si harus ilakoken Maria Magdalena emkapen erberita, memberitakan bahwa Yesus sudah bangkit. Janah ketika ia erberita, kalak si ngaloken berita si ipesehna e emkapen ajar-ajar Yesus tidak percaya. Erbahan kalak tek labo gampang. Ajar-ajar Yesus la tek erkiteken i bas paksa enda masa-masa duka tetap menyelimuti kehidupan murid-murid Yesus. Rasa berkabung, rasa sedih, rasa kehilangan, seolah-olah mereka tidak memiliki harapan apa-apa. Ketika ada berita yang disampaikan kepada mereka, Yesus bangkit, mereka tidak bisa mengimani dan percaya terhadap apa yang disampaikan oleh Maria Magdalena. Enda teridah uga enda kegeluhen kalak si tuhu-tuhu berfokus ku bas masalah si hadapina arah kematen. Adi la kin akapndu si buka perukurenta, la enda kita mengingat akan janji-janji Tuhan sama seperti murid-murid Yesus. Padahal ketika Yesus ada bersama mereka, karena kebangkitan ini, Yesus sudah pernah ingatkan dan ajarkan kepada murid-murid. Tapi ajar-ajar erkiteken gogona atena, erkiteken betul-betul kehilangan, hidup dalam keadaan berduka, lanai terbuka mata kiniteken bage pe ingetenna nandangi pengajaren si pernah ialokenna i bas Kristus nari. Bage ka pe si peduaken ketika Yesus menunjukkan dirinya kepada dua ajar-ajar si bas perdalanen menuju kuta Emaus. Dua ajar-ajar enda pe erberita ka ia tole man teman-temanna si deban. Tapi kai si idah senina ras turang? Teman-temanna e tidak percaya. Kenapa mereka tidak percaya? Karena logika mereka berbicara atas kehidupan mereka, bahwa akhir segala kehidupan manusia, jika sudah mati, semuanya sudah tidak memiliki harapan untuk hidup kembali. Logika pikirenna berbicara, takkan mungkin orang yang sudah mati akan hidup kembali. Bagem kepeken kita i bas ngaloken Kata Dibata, i bas kita ngaloken kuasa kebenaran Dibata si ngaturken kegeluhenta. Rusur kita berjalan dengan logika kita, sehingga hati kita menolak terhadap apa yang sudah Tuhan lakukan atas kehidupan kita. Ajar-ajar si tetap enda mekeng man katanken, la terbuka mata kinitekenna, mata pusuhna nandangi berita kerna kekeken Yesus. Yesus hadir kembali bagi ajar-ajar enda kerina. Tupung ajar-ajar e kapndu pulung radu ras i je kerina. Sangana man ia ras-ras i jenda, Yesus hadir membukakan mata iman mereka. Yesus hadir membukakan mata iman agar kiniteken e terbuka dan logikanya Tuhan bukakan, gelah iubahken kerina kegeluhen ajar-ajar. Si kin enda tuhu ikataken Yesus, "La kam erkiniteken." Erkiteken ise pe si erberita la ia tek. Tuhu-tuhu kam kalak la erkiniteken. Endam ajar-ajar ipandang, itegor Yesus, agar mereka tersentak dan sadar akan apa yang menguasai hidup mereka. Ketakutan dan duka, rasa kehilangan, logika yang berbicara atas kehidupan mereka. Yesus mau mengubah itu, agar mereka melihat dengan nyata bahwa Yesus yang sudah mati kini hadir bersama-sama mereka. Yesus sudah bangkit. I bas ajar-ajar si enggo idahi Yesus enda, seh maka terbuka kembali perukuren ajar-ajar. Mereka percaya. I bas ajar-ajar enggo kembali tek nandangi kekeken Yesus, Yesus memberikan perintah kepada murid-muridnya, Perintah enda emkapen si pertama, "Kuutus kam memberitakan Injil ku bas kerina doni enda. Kujadiken kam sebagai saluran berkat. Kujadiken kam lako banci erberita kerna kebangkitan Kristus itu, mengalahkan segala kekhawatiran ras pe ketakutan manusia." Bahkan Yesus sudah mengalahkan kematian. Gelah ula kita takut terhadap kematian itu, bahwa kematian bukan akhir dari segala kehidupan manusia, tapi itu adalah pintu masuk untuk hidup bersama Tuhan. Bagenda Yesus mengutus ajar-ajarNa. Selain mengutus untuk menjadi nterem kalak si percaya bahwa Yesus enggo keke, murid-murid juga harus menjadi pengajar bagi orang-orang lain. Mengajari mereka agar mereka dibaptis, agar mereka jadi murid Kristus yang percaya akan kuasa-kuasa ras pe kekeken Yesus. Selain itu, ada jaminan yang diberikan Yesus kepada orang yang percaya seperti murid-murid-Nya, yaitu mereka diberikan kuasa. Kuasa mengusir setan-setan, kuasa ajar-ajar akan mereka terima dari Tuhan. Itu adalah jaminan yang diberikan oleh Tuhan. Sehingga ketika mereka inemndu pe racun, tagut nipe pe kam, la kam kena kaden pe, erkiteken lit kuasa Dibata si menyelamatken kegeluhenndu. Jadi arah kata Dibata enda nina ndai tema man banta kuasa kekeken Yesus. Kai nge enda kuasa kekeken Yesus man banta? Adi man ajar-ajar ndai, ipersadakenna kerina perukuren ajar-ajar e, lako banci erberita nandangi kekeken Yesus. Kita pe bage. Kuasa kebangkitan Kristus i bas kegeluhenta erbahanca kita si ngaloken kekeken Kristus i bas geluhta, semakin mbelin bentuk-bentuk kinirsadanta ersaksi bahwa Yesus mereken kemenangen i bas geluhta. Kai si jadi kebiaren i bas doni enda, kita sudah dimenangkan. E maka ketika kuasa kekeken Yesus ada pada diri kita, kita tidak takut hidup di dunia ini. Sesulit apapun yang harus kita jalani, seberat apapun persoalan dan masalah kita, Yesus memberikan kemenangan dan kuasa Dia berikan kepada kita untuk dapat melalui segala kesulitan yang kita hadapi. Ras pe kuasa kebangkitan Kristus akan menjadikan diri kita membawa orang lain, mengajar orang lain, menegur orang lain, agar semakin banyak orang menerima kabar keselamatan yang diberikan oleh Kristus. Ketika murid-murid Kristus mengabarkan bahwa Yesus bangkit, semakin banyak orang diselamatkan oleh iman percaya mereka kepada Tuhan. Begitu juga dengan kita. Kita pe bage kerina. Berita kekeken Kristus i bas wari Paskah wari enda. Dengan iman percaya kita, dengan kebersamaan kita, dengan pelayanan kita, dengan kesaksian kita, dengan keinginan kita membawa orang lain untuk datang kepada Tuhan, sehingga kabar keselamatan itu semakin banyak orang menerima dan jiwa-jiwa terselamatkan oleh iman percaya mereka kepada Tuhan. Selamat Wari Paskah man banta kerina. Kiranya kebangkitan Kristus membawa sukacita, damai sejahtera i bas kerina kegeluhenta. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Tuhan, arah kataNdu si enggo jadi renungen i bas kami ngaloken kekeken Kristus. Sada kemenangen kesangapen kal akap kami, Tuhan. Sebab AnakNdu si tonggal enggo njamini kegeluhen kami, enggo nemani kami. Tetap ukur kami i bas kami erkiniteken nandangi Kam. Pasu-pasu kata enda, Tuhan, gelah erguna nandangi kerina geluh kami anak-anakNdu. I bas Kristus enda pertoton dingen pengarapen kami man baNdu. Amin.